Pozdrav ljudi sa interneta. Pročitat ću vam jednu tešku, emotivno tešku, tužnu, izuzetno aktualnu i dugačku pesmu. Morat ću da stavim naočare na vašu nesreću. Bu. Pesma se zove Samoća. Samoća velika kao dečije igralište u ponoć. Samoća kao noć bez graje zvezdica i svečanosti meseca. Samoća kao sama samoća, najusamljenija od svih ostalih samoća. Samoća kao svet bez proleća, kao proleće bez cvetanja cveća. Eto, kolika u meni zjapi samoća. Eto, kolika u meni vapi provalija. Samoća kao muzika bez sluha i kao poezija bez očiju. Samoća kao najudaljenija zvezda, samoća kao bezdan, ta bezdana samoća, samoća duha u bezdanu, samoća bezdanog duha. Samoća izgubljenog deteta. Samoća nepronađene, samoća prekasno pronađene. Samoća napuštene i neotkrivene. Samoća pozornice bez glumaca, samoća glumaca bez gledalaca, slike bez gledaoca i samoća gledaoca bez majke i oca. Samoća čamaca na kopnu, samoća kao bez sna u snu. Samoća kao pred hajkom, a slepa ulica. Samoća kao lica skrivena u nevreme, samoća kao teško robijaško breme. Samoća kao kad te odbaci rođeno pleme. Samoća kao upijen u tamu pakla u kojoj ne raspoznaješ svoj krik od tuđih bezbrojnih krikova. Samoća veća od svih stoleća i velika kao vek što kraj svoj čeka. Samoća kao u narkomana što se znoji i trese. Samoća kad stave ti omču da te obese. Samoća kad te kao sline bližnji odtrese. Samoća kao u prepunoj zatvorskoj TV sali. Samoća kao kad te dave okeanski vali dok ti noge odigravaju i odgrizaju ajkule. Samoća pikavca što u pepeljari bez žara do gore oleži. Samoća srne u utrobu ranjene oko koje se okupljaju režeći vukovi i hijene. Samoća velika kao gerijatrija, kao mrtvačnica samoća velika, kao samoća između živog i mrtvog pri posljednjem pozdravu. Samoća kao silovane devojčice koja ne sme da kaže. Samoća kao u dečaka što je po tvrđavi pijan i pomahnitao u olujnom gluhu noći izgovarao rečenice urlao. I što je nemajući kuda, kad bez ga popusti na klupi, na betonu zaspevao. Samoća kao u dečaka kojeg prvi put sprovode iza rešetaka. Samoća kao u bezbrojnim
santama leda, samoća mora kojim plove, samoća ko ljubavnika dok ga čisto obrazni po ulicama love. Samoća kao u čoveka koji je preklao ženu pred decom, samoća beskrajna kao u te dece. Samoća kao u čoveka koji sve jasnije čuje dželata mirnog i bezgrešnog koraka. Samoća kao u dželata kad mu se zadnja daje plata. Samoća kao smrad u zlatnoj palati što iz cara lipti. Samoća kao u svih majki čije najmilije pobiše u beslanu. Samoća kao u majci kojoj i sin i ćerka izgoreše u stanu. Samoća kao samoća molitve što sluđenika ne uspe da otme od britve. Samoća kao u anđela što gleda u čoveka još za života osuđenika. Samoća velika kao Bog, kao Božja najveća samoća. Ja sam uradila korice za ovu knjigu. Mislim, ovo je moja slika, ali i dizajn ceo, nije ovo samo moja slika, već kao ceo dizajn. Eto, ja mislim da je ovakva samoća vrlo aktualna u današnje vreme i recite mi da niste svaku treću samoću prepoznali u sebi ili bar u nečijoj, bar u svojoj okolini. A da ne pričam o informativnim emisijama u našim medijima. Eto, toliko. Knjiga se zove Vasiljena 10. i ukoliko neko želi, imam nekoliko knjiga koje mogu da poklonim. Znači, i sa potpisom autora takođe. Samo bi se to moralo malo da se sačeka, recimo nekih mesec dana najviše. Eto, možete da mi pišete. Pozdrav.